Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 24 Zanvye. Annou vwar ki nou annan dan bilten ozordi. Dan bilten tanto, Departman Lenerzi e Zafer Klima pe travay ansanm avek Lazans Transpor lo Semen, SLTA, pour konbat lefe sanzman klima ki pe afekte lakot dan rezyon Nor Mahé. UNDP pe donn finansman 10 antreprener fanm pour zot kapab eksport zot prodwi lo marse enternasyonal atraver linisyativ ki apel Export Accelerator Program. Touzour dan bilten, Lakoral Minister Ledikasyon ki ti sorti dan premye pozisyon pour swazir dan konpetisyon Office Choir Sing for Charity, in donn zot pri 40 000 roupi avek sa dimoun ki zot in swazir pour zot koz saritab. Annou vwar bilten an detay aprezan. Travay in konmanse pour konstri en miray lo en morso Lans Beau Vallon dan rezyon Mare Anglaise pour protez sa semen e osi protez lakot kont bann lefe sanzman klima. Sa proze i form parti en seri proze ki Departman Lenerzi e Zafer Klima pe fer ansanm avek Lazans Transpor lo Later, SLTA, dan rezyon Nor pour protez lakot. Lans Beau Vallon i enn parmi bann lans ki pli ganny frekante lo Mahé. E avek sanzman klima ki pe kontinyen afekte pei, sa lans pa'n ganny eparnye, sirtou dan rezyon Mare Anglaise. Anviron 15 an pase, gouvernman ti fer en baraz ros ouswa rock hammering an Angle dan sa rezyon. E la, Departman Lenerzi e Zafer Klima pe travay ansanm avek Lazans Transpor lo Semen, SLTA, pour fer en miray ki pou konmans lot kote semen devan laboutik Mike ziska kot krwaze semen pour al La Batie. Departman Sanzman Klima ansanm avek SLTA in travay ansanm over the years pour nou come up avek en lalis priyorite bann landrwa ki pe ganny afekte avek bann lefe sanzman klima. E en keksoz ki nou'n realize ki tou nou bann semen lo bor lakot i vreman vilnerab. I bann proze ki pou ede safeguard semen e anmenmtan nou'n pran en pti pe konsiderasyon pour nou kit nou bann vezetasyon, ede kit li en pti pe pli natirel posib, ede osi prezerv bann keksoz natirel ki deza dan sa landrwa. So la kote nou bout in antre ansanm avek SLTA. Parey oparavan ou ti pou war bann proze pe ganny fer separe. Nou departman i vini, fer son pti bout lo kote lans. Apre semen i vini pou bezwen kas sa bout kot nou, nou'n konmans plante. So la nou pe fer li ansanm, an konbinezon ki i redwir osi kou e i fer li en pti pe pli efektiv letan ou gete. I ekspekte pran anviron 4 a 6 mwan pour sa proze konplete e i pe kout apepre 5.6 milyon roupi. E sa miray i form parti en seri proze ki Departman Lenerzi e Zafer Klima pe fer ansanm avek SLTA pour protez bann semen obor lakot e osi ede fer lakot vin pli rezilyan kont bann lefe sanzman klima dan rezyon Nor Mahé. Apard sa miray Mare Anglaise, pou osi annan en miray ki pou konstri dan zanmirant Petit Paillote, Beau Vallon menm, e enn North East Point. Proze li menm li en miray, selman nou pe kit sa bann existing alignment ki deza la. I deza annan bann miray, i annan ki kekfwa nou pe raise en pti gin son oter, nou pa pe sote pour al lo lans li menm li. Pli devan zot pou war kot i annan landrwa kot even bann poto elektrik ki ti la in kase, so bann landrwa, so nou pe zis ede prezerv bann lenfrastriktir ki ed nou menm nou toulezour. North East Point, sirtou kan nou annan bann gran mare 2 met, delo i mont antye lo semen, antye ek son disab, i annan en kantite bann lazans ki ganny mobilize pour retir disab lo semen e osi pour ede stabiliz en pti pe lo kote lakot, anba semen osi i ganny manze. So nou ede konbin en pe sa pour nou kapab redwir en pe sa bann kou ki vin avek apre ki annan en gran mare. I osi tou i pou annan miray, selman i pou swiv lans, go around sa bann pye dibwa, zis pour ede pour nou kit en pti pe nou labote natirel osi. Dapre Departman Lenerzi e Zafer Klima, bann proze pour protez lakot lo Mahé pou kout en pti pe plis ki 30 milyon roupi. E touzour kot i konsern bann nouvo proze, bann nouvo devlopman dan distrik Beau Vallon, SLTA in donn en mizazour lo sa pti pon ki'n konstri obor restoran Baobab. Lobzektif sa pon se pour amelyor sekirite lo semen, sirtou pour bann pyeton, vi ki bokou dimoun i frekant sa landrwa. Janice Ladouceur, ki en enzenyer kot SLTA, i dir ki in fer resorti ki sa proze ki apel Golden Mile pa ankor konplete, vi ki sa pon i sipoze konmans kot restoran Baobab e termin devan laboutik kot Mike. Sa proze ki ou vwar kot Baobab i en premye faz dan en proze ki sipoze ariv ziska la anba kot Mike Store. I apel proze Golden Mile. Nou'n konmanse, sa bout ki ou pe vwar, vreman i fini koumsa menm dan vid, be selman i pou kontinyen apre, la sa lannen ki nou ava ganny bidze pour kontinyen dezyenm faz. Sa i zis en premye faz, sa ki ou pe vwar laba. Annefe, i en proze ki'n ganny diskite pour en ta letan, sa enn la, in la dan progranm pour en bon pe lannen, e selman i lefet ki lafason ki bidze i ganny donnen, sa ki fer ki proze pa le war li tarde konmans enplimante, akoz sa landrwa la Beau Vallon i en landrwa ki ase danzere li, letan ou pou gete kot pon la menm la, ti annan zis en crash barrier, ti napa en landrwa, like, dezinyen pour dimoun marse e i fer li danzere. Me la, avek footpath ki nou'n konmans fer, sa i pou ede pour deal avek safety pour bann dimoun. 10 antreprener madanm pou byento kapab ganny loportinite e posibilite pour eksport zot prodwi lo marse rezyonal e enternasyonal. Sa i gras a en don 50 000 dolar ki Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, in donn gouvernman Sesel atraver Lazans Lantrepriz SA. Sa pe ganny fer atraver en linisyativ ki apel Export Accelerator Program. Prezantasyon sa tyek ti fer kot UNDP House, Bel Eau, Vandredi apremidi. Ti dan prezans Komiser Sidafrik pour Sesel, Lamalani Manzini, Sef Egzekitif Lazans Lantrepriz SA, Dilys Cedras, Premyer Dam Véronique Herminie ek 10 madanm antreprener, ki reprezantan rezidans Progranm Devlopman Nasyon Ini pour Sesel, Madanm Alka Bacha, ti prezant en tyek 50 000 dolar avek gouvernman Sesel. Sa i pou siport en linisyativ ki apel Export Accelerator Program, ki pe siport bann biznes inovativ e ki pou anmenn krwasans ekonomik. I pe vize plis lo bann fanm ki pe diriz zot prop biznes pour ed zot ranforsi zot kapasite pour zot kapab pli tar eksport zot prodwi e devlop nouvo loportinite pour fer biznes, partikilyerman atraver Lafrik. Nou'n konmanse fer bann pilot testing of bann prodwi, akoz nou aim sete fer bann prodwi avek zero waste. So, si nou kapab servi en pwason an antye, ebyen si bann demersal fish, be nou servi sa bann pti pwason, nou fer diferan prodwi, nou ti fer gro testing e nou'n sample avek piblik, e dir piblik ti byen apresye. Prezan, lesson learned from that, prezan nou pe met nou bann prodwi prezan byento lo marse. So this is where we are. Ingrid Sora, ki propriyeter lakonpannyen kosmetik apele Belish, i dir atraver sa don, sa i ava ed li ganny sa kapital neseser pour ogmant son prodiksyon. Sa progranm ti pour Export Accelerator, savedir pour fer li ki nou kapab eksport en pe pli vit. Prezan la, nou bezwen met nou pare pour nou kapab fer li a sa, mannyer ou kapab dir sa, sa grander ou sa kantite demann ki eksport pe demann ou, parski i tre byen pour ale dir, wi, mon pou anvi eksporte, selman si ou napa sa kapasite pour kapab manufacture sa lakantite ki ou pe ganny demande. Alors, pour kapab manufacture sa lakantite ki ou ganny demande, ou bezwen annan sa lekipman pour ed ou pour kapab fer sa lakantite, sa plas. So, ou bezwen fer sir ki ou baz, ou fondasyon i byen, pour kapab ale al fer sa lot, sa dezyenm, sa step ki eksport, e eksport on a consistent basis. Atraver sa Export Accelerator Program, Lazans Lantrepriz SA i pou sa platform ki pou distribye sa larzan avek sa 10 antreprener ki'n ganny selekte pour agrandi zot biznes pour ki zot ava kapab konmans eksport zot prodwi. Parfwa, sa ki enportan, letan ou pe bouz dan international market, dan market rezyonal, ou bezwen kapab anmenn en prodwi ki annan serten standar. E nou, nou rol konman SA, nou la konman zot sipor, pour fer sir pour dir ki sa fund ki nou zot in resevwar, ki nou nou'n gannyen, nou pe byen distribye li e nou pe byen account pour li, kot nou pe monitor zot osi, akoz nou annan sa bann bout evalyasyon e monitoring ki vin avek pour regarde si sa larzan ki zot in resevwar, zot pe ed zot dan zot biznes pour zot kapab refine zot bann prodwi. So sa i en pe nou rol. Ler i ti koz lo sa progranm Export Accelerator, reprezantan rezidans progranm devlopman Nasyon Ini pour Sesel, Madanm Alka Bacha, ti dir ki enn bann lobzektif sa progranm se ki mannyer UNDP kapab ouver lemonn avek bann antreprener madanm. You have an excellent opportunity now with the AfCFTA, the Africa Continental Free Trade Area, which has almost completely removed tariffs. It has opened up the market space. Imagine 54 countries and you can get your products tariff free. How could we as UNDP facilitate these connections between entrepreneurs in Seychelles as well as in mainland Africa and other ways, how you can actually grow your business and have more opportunities? Lo son par, Premyer Dam Véronique Herminie ti eksprim son sipor pour en tel progranm e ti swete ki plis fasilite finansman i vin disponib pour lezot antreprener pli tar. Coming from the finance background and being involved a little bit with the banks, that we can do a better in terms of microfinancing to ensure that we also in Seychelles not only rely on the assistance from international organizations, but that we can also support our industry. Pour note ki Export Accelerator Program, ki en linisyativ konzwent par UNDP avek Lasanm Komers ek Lendistri Moris ek Sesel, ti lanse an Septanm 2024. Ziska la, 55 pti e mwayen lantrepriz Seselwa ek Morisyen in enplike dan sa progranm. Ozordi, le 24 Zanvye, Lazournen Enternasyonal pour Ledikasyon. Dan son mesaz, Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in fer resorti ki Sesel i zwenn ansanm avek lezot pei e donn son langazman pour rekonnet ledikasyon konman en drwa fondamantal e en pilye enportan dan devlopman soutenab, lape e progre sosyal. Mesaz Sef Deta i kontinyen an dizan ki sa lazournen i koensid avek komansman nouvo lannen skoler 2026 e in osi eksprim son lapresyasyon pour tou bann dimoun ki travay dan sistenm ledikasyon pei. I dir ki zot devouman e servis i kontribye pour devlop karakter bann zanfan. Prezidan Herminie in osi dir ki Sesel i anliny avek vizyon Nasyon Ini pour ki ledikasyon i vin enklizif, rezilyan e konsantre lo lavenir. In osi dir ki ledikasyon i al pli lwen ki akademik e i enkli disiplin, respe e responsabilite ki ranforsi atraver kolaborasyon ant lekol, lafanmir e lakominote. Touzour alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Ledikasyon ki pe selebre anba tenm The Power of Youth in Co-Creating Education, Komisyon Drwa Imen Sesel in fer resorti ki sistenm ledikasyon i pli efikas letan bann etidyan i ganny rekonnet konman bann partisipan aktif ansanm avek zot bann ansenyan e zot lenstitisyon edikasyonnel. Komisyon Drwa Imen in fer rapel ki tou edikater, depi lo nivo ptit anfans ziska adilt, i annan en rol kle pour protez drwa sa bann etidyan, ankouraz partisipasyon e promouvwar lazistis e respe pour tou sitwayen Sesel. E in osi reafirm son sipor pour tou edikater, partner kle e lenstitisyon edikasyonnel ki garanti ki lavwa bann zanfan, lavwa bann zenn, eskiz mwan, i ganny tande. Lakoral Minister Ledikasyon in donn Miss Shirley Ann Fee, ki en ansenyan, 40 000 roupi. Sa apre ki zot ti ranport premye pozisyon pour swa ziri dan konpetisyon Office Choir Sing for Charity ki ti fer an Desanm 2025, kot sa pri 40 000 roupi se SBC ki sponsor. Sa lakoral ti swazir Shirley Ann Fee konman zot koz saritab pour sa konpetisyon. Bokou dimoun i konn Miss Shirley Ann Fee konman en edikater, me son parkour pa'n touzour fasil vi ki i ti pe viv avek kanser. Se son kouraz pandan sa bann letan ki'n enspir lakoral Minister Ledikasyon pour swazir li konman zot koz saritab pour konpetisyon Office Choir Sing for Charity pour lannen 2025. E apre ki sa lakoral ti ranport premye pozisyon pour swa ziri, sa lakoral atraver Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen in remet sa 40 000 roupi ki sa lakoral ti gannyen avek Miss Shirley. Sa ti fer dan en seremoni kot i ti osi resevwar serten lezot pri. Sa ti en moman tre emosyonnel pour Miss Shirley. Mon ti emosyonnel 25 Desanm. Mon rev in vin vre, mon dir, wow, miracles do happen, akoz mon kanser pa'n en parkour fasil. E mon dir, si i arive ki mon ganny sa pri, mon pou al mon check-up Sri Lanka. Pour le moman, mon pa pe servi okenn tretman. Mon pe kontinyelman priye, me mon zis kontinyen swete ki mon kontinyelman reganny mon lasante. E mon pou menm dir bann dimoun ki annan kanser, ki pe viv avek, kontinyen met zot trust, zot hope dan Bondye, kontinyen priye. E ler zot lapriyer i ganny ekoute, kontinyelman priye. Pandan sa seremoni, bann manm lakoral Minister Ledikasyon, ki prensipalman bann ansenyan, ti ganny prezante avek en sertifika, en shield, parmi lezot pri pour zot partisipasyon e bon performans dan sa konpetisyon. Responsab lakoral Minister Ledikasyon, Anoushka Monty, i eksprim son lakontantman vi ki i premye fwa ki sa group in sant ansanm. Nou ti napa bokou letan pour practice, e first time ki nou pe partisip ansanm. Konmsi ti a nice feeling to nou ki nou'n gannyen. E nou osi kontan pour Miss Shirley. Mon dir mersi Bondye, akoz li ki'n donn mwan sa gift lanmizik. So mon krwar i osi tou sa pti touch from heaven ki'n fer sa pti diferans. Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, David Pierre, in dekrir sikse sa lakoral konman en gran lakonplisman pour sa minister. You demonstrated that our ministry is not only a place of teaching and administration, but a vibrant community enriched by creativity and collaboration. You represented the ministry with dignity and pride, and you reminded us that excellence can be expressed in many forms, whether in the classroom, in the office, or on the national stage through music and culture. Madanm Monty i dir lakoral Minister Ledikasyon in fini konmans prepare pour prosen edisyon konpetisyon Office Choir Sing for Charity ki pou fer lafen sa lannen. Dan volleyball, lekip Zonm Airwaves in gout zot trwazyenm viktwar dan lig sa sezon dan kat match. Yer zot ti fer tonbe nouvo lekip Takamaka ler zot ti fer viktwar 3-7 lo 1. Dan sa match, sete lekip Takamaka ki ti ouver skor sa premye set lo sa aksyon isi, me sa lekip bann zwer Julien Onésime ti tonm deryer apre lo skor 5-2. Airwaves in konmans etabli zot en pti pe dan sa rankont. Sa lekip an zonn ti ankor devan ziska ler skor ti'n ariv 18-15, me batay pour ranport premye set ti ankor gran ouver. Isi Jason Bonn i gat son servis pandan moman ki skor ti sere. Me lo servis Kyle Simara, sa enn ti fini undercourt pour Airwaves ranport premye set 27 lo 25. Dan dezyenm set, Takamaka ti bezwen aranz zot kalite zwe, e se sa ki zot ti fer. La ti annan bann zoli zwe de lapar sa lekip Sid Mahé. Isi, en zoli drop ball, Jude Sizet, i aranz pozisyon sa lekip lo scoreboard. Me souvandfwa, apre bann bon travay, ti annan bann fot parey lo servis ki ti kout Takamaka pwen, me toudmenm sa enn ti enn zot meyer set. Lo sa aksyon, apre en gran rally, tou ti fini avek en zoli blok par bann zwer Takamaka. Airwaves, sa letan, ti deryer lo skor. Me ti osi annan bann zoli latak Mervin Annette dan sa dezyenm set sorti kot Airwaves. Apre en pe letan, Takamaka ti devan 20 lo 18, e ti lo sa zoli blok Rohan Albert ki Takamaka i ranport sa enn set 25 lo 23. La, set skor sa match dezyenm divizyon ti'n ariv egal 1 partou. Dan trwazyenm set, Takamaka ti'n pran lavans 2-0, avan ki Airwaves an zonn ti retourn pwen egal 3-3, apre 4-4 e 5-5, me apre sa, Airwaves ti pran lavantaz 7-5. Zot ti reste dominan dan bokou departman e sa enn set, sirtou kot resepsyon, ti pe mars tre byen. Sa lekip an ble ti reste dan zwe akoz pwen ti ankor ase sere, 21 lo 16, avan ki Airwaves ti ale pour ranport sa set 25 lo 16. Dan katriyenm set desisiv, sa enn ti tre enportan pour Airwaves pour fer fini pour ranport sa match, e la tou ti baskil dan zot faver. Takamaka zot ti osi fer enn de zoli zwe lo court, me zot ti bezwen met plis zefor si zot ti oule egaliz sa skor. E Jason Bond ti fer tou byen ler i skor avek en servis dan milye court pour fer sa match fini. Zot ranport sa katriyenm set, 25 lo 21. Airwaves i konn son trwazyenm viktwar dan lig e lekip Takamaka i perdi pour en katriyenm match konsekitiv, anmezir ki sa nouvo lekip i esey adapte avek lavi dan dezyenm divizyon. Ozordi sa viktwar parey nou oponan vi ki in fek vin dan lig. E konmansman nou ti'n pran li fasil, be nou oponan in fer nou konpran ki osi i anrezistre, i en lafors dan lig dezyenm divizyon. E ou war ki'n pran en set avek nou, be selman tim nou'n groupe avek nou lekspertiz ki Airwaves i annan, nou'n kapab ranporte 3 set lo 1. Well, vi ki nou en nouvo tim, nou pa'n mal zwe, nou'n tenir zot premye set, dezyenm set, apre trwazyenm set, lafatig in konmans antre, katriyenm set nou'n seye ankor, be at the end of the day nou perdi. Nou ava train pli dir ankor, next game la se pran en winner ankor. Ziska ler ki mannyer zot pe adapte, kapab dir, avek konpetisyon? Pour le moman, pa tro mal, parey mon'n dir ankor, vi ki nou en nouvo tim. Nou pe eseye, nou kapab dir, plis i annan ozordi tou pa ti la. So, nou pe esey nou mye, nou a gete, yeah. Pe esey adapte ek lig osi tou. Yeah. Ebyen vwala, se avek sa nouvel spor ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.